Þessi kaka ein af mínum uppáhalds. Ég held hún eigi þann stað í hjörtum margra. Þið sem vissuði gjafinni eruð heppin. Súkkulaði, karmela, pekanhnetur og salt. Það erfitt að toppa hana. Ég byrja á að bræða saman varlega smjör og súkkulaði. Þessa köku smakkaði ég í fyrsta skipti hjá Mörtu vinkonu. Hérna verið að blanda saman súkkulaði og karmelu og pekanhnetum. Og það algjörlega ómótstæðilegt í sagt ykkur. Hún kallaði hana Maríuköku, þetta kaka sem hún gerir oft. Og nú ég búin að búa til svona eiginlega mína eigin útgáfu. Mér finnst það mjög skemmtilegt af því að ég alltaf að reyna að mega borða sætindi og þess vegna reyni ég að gera þau aðeins hollari þar að segja að ég reyni að minnka sykurinn ögn. Og það yfirleitt frekar auðvelt. Nú eggin komin í hamingjusöm glöð egg og hér 1,5 desilítri af kókospálmasykri. Og það bara alveg nóg, finnst mér. Ég set svo líka smá stevíu á móti sem að trublar ekkit blóðsykurinn og inniheldur engar hitaeiningar. Ég set alveg tvær sprautur það bil. Það eru svona 30 dropar. Og svo bara þeytum við þetta saman. Þetta bara alveg nóg. Og þegar að maður með kókospálmasykur, að þá hann svona stífnar ekki jafn mikið og hvítisykurinn gerir. Og það bara allt í lagi. Ekkert af áhyggjur af því. Þeir eru ekkert að bíða hérna alveg, hann er 2 tímar að bíða eftir að þetta verði svona eins. Það þarf ekkert að vera þannig. Og ég svolítið svona, ég nema kannski ef að ég hef eitthvað annað að gera og meðan þetta að þeytast ef ég bara fara ég veit ekki að taka eitthvað til að þá leyfi ég þessu að þeytast mjög lengi en annars bara smástund ef ég að drífa mig. Ég mjög oft að drífa mig. Þá setjum við þetta hér í skálina og auðvitað hægt að blanda þessu öllu saman til að spara þvottinn í þessari hérna skál sem ég með. Skulum nota þessa svo þið sjáu hvað ég að gera. Og svo það súkkulaði smjörið. Þá fer það út í og það má alveg nota kókosolíu ef einhver myndi vilja nota hana frekar. Það notið aðeins minna. Það voru 80 gr af súkkulaði og 80 af smjöri. Það kannski svona 60 kókosolíu kannski eitthvað slags. Og ég nota alltaf sleifar til að ná vel innan úr. Svona. Þá bara hræri ég þetta aðeins saman. Og hér ég með möndlumjöl, en það má líka nota spelt eða hveiti eða hvað sem þið viljið nota. Núna til dæmis dauðlanga mig til að fá mig smá þessu. Lyktin mjög góð. Og nú einfaldlega set ég þetta í formið og svo kakan bökuð í það bil 20 mínútur inn í ofni. Og þegar það búið, að þá setji ég dásamlega karmelu ofan á og pekanhnetur sem ég búin að saxa aðeins og þá æsist nú leikurinn heldur betur. Þegar ég geri karmelu nota ég alltaf sama grunninn. Ég bræði smjör, bæti svo út í hlynsírópi og kókospálmasykri sem bæði gefa mjög gott karmelubragð. Vanilluduft finnst mér líka mjög gott en það má sleppa því. Svo það rjómi og þetta síð ég saman í nokkrar mínútur. Ég steingleymdi að setja smá karmelustefju í karmeluna. Ég geri það yfirleitt alltaf. Nokkra dropa. Ef að þið eigið hann ekki til, að þá getið þið líka bara sett meira af hlynsírópi eða kókospálmasykri, en að gera að smakka fyrst, þannig að þið gerir hann ekki ofsæta. Næsta mál á dagskrá að saxa niður pekanhnetunnar.
og mér orðið mjög umhugað að borða sætindi því ég búin að borða eitthvað holt. Alveg eins og mamma kenndi mér því ég var lítil. Hún segir alltaf við barnabörnin sín, þegar hún að fara að gefa þeim ís og eitthvað svona, að við þurfum að fá fyrst eitthvað holt undir ísin, segir hún alltaf, undir ísin. Og þetta alveg rétt vegna þess að það trufla náttúrulega mikið minna blóðsykurinn hjá manni þegar maður borðar fyrst holt, náttúrulega helst ef það einhver fita, góð fita, gott prótein í máltíðinni og þá líka getur maður að borða mikið minna af sætindunum. Það að segja að þá borðar maður bara ósjálfrátt svona hæfilegt magn. Svo fer bara karmelan ofan á. Ég hafði einhver tíman sett karmelu á franska súkkulaðitertu en það ekki það sama. Það mikið betra svona og var bara blessi þann sem að fatta upp á þessu fyrir okkur sælkerana að setja karmeluna á og setja svo kökuna aftur inn í opn. Það einhver rosalegu galdur í því. Sjáið. Þá bara fer hún inn í ofn í svona 10 mínútur og þá setjum við súkkulaði ofan á. Útskýrðu það betur síðar. Þá þessi dýrindis kaka tilbúin. Þá ekkert annað að gera en að reyna að koma upp á diskinn. Skulum sjá hvernig það gengur. Það alltaf mjög mikið ævintýri. Þetta auðveldi hlutin. Svo að reyna að koma henni af pappírnum og yfir á diskinn. Sko, það mjög gott ef að kakan fær að kólna aðeins. Það sem ég ætla að bjarga mig með núna, svo þetta líti ekki mjög illa út fyrir mig. Ég ætla að klippa aðeins af pappírinn. Af því svo loka trixið að það að sitja. Já. Æ, ég eiginlega frekar fegin núna, þetta gekk svona vel. Loka trixið nefnilega að sitja gott súkkulaði ofan á. Og hér ég með lífrænt karmelusúkkulaði, svona dökkt, með saltaðri karmelu, magn eftir smekk. Og þá bara ekkert annað að gera heldur en að drífa sig að borða eitthvað holt, svo maður megi borða þetta.